Baru kini kisipongwat kini kendet, kini krai syarat joki, kini krai penyang joki, mereka wega jingkran joki kiba beat, ki ong kini ki basta, ki ong subha ailam penyang, nama kasyarat joki kan salib no, kamu kidang penyang, tapi klaim pen krai ekstra, pen tikna mandam, ki pendapatan sisen. Ki perkat jongki ki semua bukan rak uan nok tang ni ka janmit ni uan nok tang sikanta kanta le se unam 1 minute le se tang ki nyo baje phla baje le se unam sarak kani ko pnyang ka bangira pen kret kanda henry ka tin jong le u taw ni ko rem pen slam kata ka sarak ko sang du bor na ko pnyang ka sang manlut ka tin jong le do wal no ko rem perta kini kita bikin kendet ben reu haka por ka badir chiteng senya ki soto bakata ka penyang lagi lek shaw no ikurem chiteng linti unlip no do tahu syarat joki namar ba kimdam ang penyang ki pastak ya kran shai ka wai larang ngiru in ai no ya pi yo ese ngiru ni no shaw no ikurem yo ese ka penyang jong ngiru kalun no ni namla panai ngakuran ni ya por ya ki banget kini kiba bit kiba start ki day ki banget kini kiba bit ki lampung ni ki perkatang sisen balamat utrai sisen pengen ayo jimpen em da song lo haling rubiang tiang lo haling rubiang wan jinya seng teng teng rubiang lamat ke sisen lagi long tolong lo jong simro kim dan ya kata ka jingmut ban pendap yang ki ahon ban pendap tang sisen reken mau kampiang Pimut kau penyang kalakan nek sa atau pinyak kali naruh pitik kali pendap food tangki perkara ada mana jod kali kau penyang kan nek pihak pendap man kapor syua-syua bahkan dulu no dede